Arnsiapor ahut nang nifan nang chorjulo lapenita nang thagdunlo yes pulo itum chinky bomb pen ningkan si playing that fit ne na tinion e that fit ne na chikka kon e that fit kopi aposino na pornifan nang pangbikrang lo athe nang ne pen chinky po aju anchu era por mekijang ahut ni nang kolpo sopor ethi thini chingkilote nangki mekjang tung ong bupo anpar ke dojoi po jong hele ili inkita nang thak thilu inkinita dojoi po elom sopen lote alang ke nang katpet po inke elom sopen koldun lote alangki beji bupo 9, 10, 11 apor anle koldunta beji pulok lo SMS nang pipo jo sarpen chingki bupo kaida nefan ke chini lo neta anapor ke sarpen ke chingki ke puke nang chu bayret nang nelo akaprek do kok pasin nefan ke lason lo choklo ni phanke ning hondo nang pichorlo mo anchiki mo ia phanchorlo nang penalam ke nang ne phanar ni si nang gipu thireng sita nang anverlo ma pu ni nang pangsam la solam chakke non ki konatlo karom nilifan la solam jernang kilo sami lerbon teron pi lapen lapang solam jir ke alang lia kailam jira matlo nanitum jumi sen plote likes comment ping non lapen channel subscribe kilang boleh subscribe ikha lapen share ikha cardon small family don fanta